baengh orn nyei, mienh muoz-doic duqv buangh loh, zorqv yietv caux zunv mienh muoz-doic dauh dauh baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi nyei ziuh ziuv yaac gorngv mv fungc mienh muoz-doic mangc gaax ganh ka'ndau. Ziuv ziuv wuov. Yaac hoz mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic hnoi mingh maengx hei, mingh saau nziaauc ndai laangh horngc, yiem ga'biauv lamh za'hnyouv cuotv daaih aqv. Cuotv ga'ndau naaic niouv qiex ga'jauv mingh mangc gaax. Jiex maengx hei mangc gaax lorz duqv aqv ga'naaiv nyanc fai mv duqv. Za'gengh mienh gaax muoz-doic. Buonc nyutc naaiv jorm mv baac se namx nyei muoz-doic. Naaiv se yiem jienv lungh juangv lungh nyei. Mienh muoz-doic mbuo zuqc goux jienv mbuo ganh nyei buonv-sin. Lorz lui jorm naaiv lapv hoz deix. Cuotv ka'ndau lorz muoc ndongx jienv, gaengh zuqc buov haa mienh muoz-doic. Nyutc yaac hoz mienh muoz-doic. Mangc gaax ganh ka'ndau. Nyutc ziuv ziuv nyei mienh muoz-doic. O, ndongc naaiv naaiv, yietc liuz hnangv naaiv naaiv. Mv zuqc gorngv aqv, maaiz lui-houx daaih maaih ziouc zuqv mienh muoz-doic aac. Yie mbuo yiem norm dorngx naaiv, maiv mbu'ziex hnoi zanc naaiv janx nyei zih hlaax nyeic hlaax faah hlaax liuz, aengx yuoqv jienv mi'aqv loh, mienh muoz-doic. Ih hnyangx nor, daaih mv nangc maaih mienh buov haa camv, mv ih hnyangx jaax se sekv naaiv ndai mbuo laangz aqv. Hnangv taux hnyangx nor, ih zanc naaiv se benx haah wuonh haah baengc camv gau, mv baac ih hnyangx naaiv, haaix jaax zoqc deix nor, mienh muoz-doic, haaix jaax mv nangc haiz nor. Lamh taux heix lorqc, mienh muoz-doic. Daaih dongh deix jauv naaiv yangh jiex mingh yangh jiex daaih, mangc gaax deix niouv cie maah, maaih jauv beqv fai nor, jiex yiem mbuo m'nqorngv ndongc haaix fatv yaac maaih oc. Niouv cie yiem jauv naaiv mbuo daaih zuqc mbungh longx naaiv, muoz-doic zuqc faix fim naaiv duqv. Ninh maaih mienh longx mienh, mienh waaic mienh haaix nyungc maaih, maaih deix ninh mbuo yaac beqv oc. Maaih baengc mbuo yaac hiuv, maaih ziex nyungc jauv maaih deix niouv cie naaic za'gengh beqv hoz, muoz-doic mbuo daaih zuqc faix fim mbungh longx hov. Mv zeiz naaiv gamh nziex nyei, muoz-doic aac. Naaic gorngv dauh mv dingh taux hei, mienh muoz-doic, bieqc naaiv hei horngc gu'nyuoz. Naaiv zorng naaiv mbuo daaih buatc lorqc. Naaiv zanc yie mbuo daaih naaiv maaiz ga'naaiv nyanc. Yie mbuo nyanc hopv nyei ga'naaiv daaih naaiv nzengc aqv. Ok, mienh muoz-doic, dangh caux yie bieqc da'laangc ga'naaiv maaiz duqv hnyouv nyanc maah. Hnamv ganh cuotv maaiz bieqc mingh mangc gaax maaih hnyouv maaiz aax duqv mingh nyanc. Za'gengh ka'ndau daaih yaauc gorngv fungc bun nyutc puiv deix nor. Ih bieqc naaiv norm hei, mienh muoz-doic, caux bieqc gu'nyuoz gaax maaih hnyouv maaih oc. Bieqc gu'nyuoz mangc gaax naaiv norm hei naaiv, SF supermarket naaiv, bieqc mangc gaax oc. Bieqc taux gu'nyuoz zoux mienh muoz-doic, naaiv norm maaiz maaic dorngx nor caux jienv mienh gaax oc. Taux daaih mienh muoz-doic naaiv maaiz ngongh mbuoqc naaiv. Yie maaiz naaiv ngongh mbuoqc nzunc zoux nyanc. Naaiv maaiz duqv i ngongh mbuoqc, norm nyanc mienh muoz-doic, maiv nyungc nyanc. Aapc m'nqorngv, naaiv maaih aapc m'nqorngv, maaih jaang caux jienv naaiv muoz-doic. Mv deix naaiv dungz orv, oix nyanc dungz orv mienh, mienh muoz-doic mangc gaax ninh zoux ziangx naaiv yaauc gau, daaih mingh ziqv, daaih duqv nyanc naaiv. Yaauc gau mv fuoqv ga'ndiev daaih naaiv jai, ga'ndiev daaih jai nyei orv naaiv. Mv deix naaiv mienh muoz-doic, nouh gaav daaih naaiv za'gengh ziqv nyanc duqv naaiv, zoux nzunc zoux nzauv laapc jienv naaiv. Mv deix naaiv nduqc mingh ziqv nyanc duqv naaiv, ninh mbuo gaav ziangx ninh mbuo yaac maiv nzuqc yaac haih duqv orv nyanc nyei oc. Naaiv deic-bung aah, ninh mbuo tengx mbuo zoux ziangx hluei ziangx deix mbuo naaic. Jiex huaav bung deix naaiv zungv orv nzengc naaiv. Cuotv bung deix naaiv, huaav bung deix zungv orv nzengc, muoz-doic, huaav bung jouh bung maaih mbiauz. Jou, mienh muoz-doic, ga'naaiv jou longx gau nzueic ga'naaiv, ga'naaiv jou naaiv. Naaiv jou, jou mbiungc, mbuo buatc maengh maeng, jou mienh muoz-doic, naaiv siec ndorn naaiv. Ga'naaiv ninh jiu yaauc nyei. Deix ndau mangc ga'naaiv, ga'zaaih ndunh ndunh nyei. Mv bung deix maaic mbiauz, mienh muoz-doic, mangc ga'naaiv mbiauz camv camv. Mangc ga'naaiv mbiauz hlo gau, haaix nyungc mbiauz maaih naaiv, muoz-doic naaiv, mbiauz baac mienh haaix nyungc mbiauz maaih naaiv. I maaiz duqv mbuo naaiv nyungc, mienh muoz-doic, one, two, three, maaiz duqv mbuo naaiv nyungc hnangv. Ngongh mbuoqc i mbuoqc maaih dongh zoux nyanc, zaux cuotv taux naaiv ga'nyiec naaiv maaiz ga'naaiv. Maaiz duqv i aax, i ndunh ngongh, ngongh mbuoqc la'nzeix mienh mangc gaax, naaiv zoux nyanc lauh, lauh deix mv nyanc ngongh mbuoqc. Deix se mangc gaax, numv nyanc fai hnangv zoux nyanc mv hiuv, mienh muoz-doic. Ziux ziux yaauc nyei oc, mienh muoz-doic. Njiec daaih diuh maengx, youh yaac nzengc aqv, mienh muoz-doic, zuqc dapv youh aqv. Dapv dangh youh. Youh dangh haaix zanc oc, mienh muoz-doic, youh naaiv jaaix nyei oc. Ih ndorn lengh oc. Yietc jiex lorn naaiv, jienv jiex mangc gaax. Mv dinh yaac zuqc dinh, maiv youh cingx haih mingh. Mienh muoz-doic aac, gorngv haih zuqc aqv. Naaiv lungh ndiev naaiv maiv nyungc gorngv duqv zuqc. Mbuo hnamv daaih maiv nyungc zeiz. Lamh taux lorqc, muoz-doic. Diex buangh mbuo ndau dapv youh dorngx maah. Youh ndiev maengx hnangv lorqc. Dapv dangh youh. Youh gu'nyuoz bun dangh nyaanh janx. Mv bun nyaanh nor mv duqv youh. Dapv youh, dapv youh. Korv nqoi youh nqaaix naaiv, dapv mv korv nqoi youh nqaaix naaiv, haih dapv youh. Nor naaiv, niuv nqoi youh nqaaix. Naaiv zorqv youh, youh zuqc naaiv. Naaiv, zorqv norm dapv beiv mingh. Naaiv, o, naaiv zuqc ga'jaaix jiex norm, jiex norm zuqc ga'zaanc deix naaiv. Ih hnoi naaiv nangh maaih cie camv. Dapv youh, dapv ziangx youh daaih nzuonx lorh. Mienh muoz-doic ga'naaiv, ga'naaiv naaiv cie faatv faatv, mienh muoz-doic, ndeic wuov laangh horngc naaiv. Ga'naaiv cie naaiv, ndutc faatv ndutc njiec nyei, mienh muoz-doic, daaih naaiv 24 norm ziangh hoc. Daaih naaiv mangc guanh faaux guanh njiec mangc gaax. Camv gau daaih cie oc. Deix lui-lui faaux lui-lui njiec nyei. Mv hiuv duqv. Dauh dauh maaih gong zoux nzengc, mienh muoz-doic naaic, mv baac mv zeiz gorngv maaih gong zoux guanh mingh nziaauc mv zeiz. Qiemx lorz nyanc lorz hopv nzengc daaih hnangv mbuo nor. Mbuo zuqc mingh, janx yaac zuqc mingh daaih hnangv naaic nyei, mangc maah. Deix zuov jienv naaiv, ziangx nor deix ndutc ndutc nyei mi'aqv, mangc maah. Camv oc, mienh muoz-doic. Nzuonx loh, mienh muoz-doic, zorqv youh dapv jienv liuz, nzuonx biauv loh. Ziux ziux nyei. Mv hiuv duqv gorngv maaiz hnyouv nyanc nyanc hnyouv lorqc, mienh muoz-doic. Guai maaiz duqv deix ngongh mbuoqc duqv mingh. Norm nyanc mbe. Ngongh mbuoqc naaic douh ninh mv nangc maaih hmei. Wuov, diuh nyungc naaic ninh maaih hmei camv, mv baac ngongh mbuoqc naaic mv nangc maaih hmei, mienh muoz-doic. Yietc ziux ziux. Jauv, janx nyei jauv zoux waaic gau mv fungc aqv. Ndanc gauh mienh yaac mv fungc aqv. Bieqc dieh norm hlaax bei, ndau naaiv ninh cuotv miev nzengc, cuotv ndiangx-normh nzengc, mienh muoz-doic aac. Zanc naaiv maaih deix sengx gauh cuotv ndiangx-normh. Ok, mienh muoz-doic, Norm gitv buangh mbuo nzengc jiex naaiv loh. Mingh ndau hei maaiz ngongh mbuoqc aqv. Hitv deix zuqc mienh gaax yie naaiv zoux nyanc. Laengz zingh mbuo guangc zuqc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv naanc. Bun mbuo jiex norm clip. Loz-hnyangx maaih deix maaih zei benx naanc maaih youh nzauh. Naaiv bieqc siang-hnyangx daaih bun mbuo dauh dauh baengh orn, ndutv zei ndutv naanc, zeic naanc gan loz-hnyangx jiex nzengc, bieqc siang-hnyangx duqv siang njien-youh, siang baengh orn. Yie buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv oc, mienh muoz-doic, buangh mbuo jiex norm clip.